Ovanga ku bantu nze bayuda meja ovanga ku bantu. Munato bampayira. Ovanga ku bantu nze bamega meja ovanga ku bantu. Ovanga ku bantu bayuda mbeidi ovanga ku bantu. Ah, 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 ah. Kale akakemba kajiradi omukugu mumwidi bulungi omwana omwembi akasinga kuba wakabi ebusoga omwembi omuto Gerald omukugu abantu bamwenda inho kuba ayemba enemba editamujamu enemba abatudde balowooza nti Gerald oba oli awo muntu mukulu inho wabula nga Katonda yamuwa ekirabo, Katonda yamuwa ekitone mu myaka emito gye. Gerald omukugu ntuse mwanguwe nibwoloka omukisa n'okukyusanya ebyafayo bya Busoga era ndituukayo ekyokuba endongo kikumba nagera ndiko ndiba nfiire mulimpa yangaku abasinga obungi basima mugenzi kanamusa abatakakodayo bakagwa mujebaleyo emirimo egibadasa nembasoka kitya ndi walata ndibwongo nekyago nkali bakito waya. Okay, ono ono yabisa naye nani nga tiri kumutegeera. Ono ono Eh. ni my love, my bestie, my Annie, my everything. Polisi tekugema akaana akato kano. Baby mwali mwana muto. Mbe. Walyako. Mbe. Wakana ki? Walyako tiwalyako. Nkali. Biwoma tibiwoma. Nkali mukali mwana muto. Leero tuli mu bitundu ebye disitulikiti y'e Bugiri ne Namutumba era ng'eno tugiire okubona kawefube alikolebwa omwana omwembi ono Gerald omukugu eri abantu abasoga. Wendogera wano Gerald omukugu ategeike omupiira okubona nga anoonia ebitone eby'abaana abasoga era nga omupiira guno aguteere mu disitulikiti ibiri ey'e Bugiri ne Namutumba. Wendogera wano tuli ku isomero ery'e Nabukalu mu disitulikiti y'e Bugiri era nga emu ku toonamenti eri kujja mu maiso. Gerald yatairegho n'ekikopo ali kujja kutukobera kuku lwaki omwembi avwireyo n'entekateka eno ey'ebyomupiira. Myuziki waali atya? Twawireku ku nti alina ekivulu ekiri kujja okuba e Bugobi mu ibanga eritali lya wala. Byona byona Gerald omukugu ali kujja kubitukobera era nga nebituleese eno nga YY Media. Ndi Yazid Yosigira abakali ku subscribinga, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Tali yenka awerekeirwaku bana bitone abandi e Busoga wano eriyo omwana mu mwidi comedian gumpomera mu bwainano gumpomera ni mukwano gwe wano yena aida kubalamusakuku abantu bangi. Gerald omukugu era tuwayemuku Gerald omukugu bakoba kyeno baliyo. Music aja atya? Music mulungi sofa. Tibali kakasanga niwe soko kube muku akapera ovanga ku bantu ba Yuda Mbaidi ovanga kuba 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 microphone yino. Anti ovanga ku bantu nze ba Yuda Mbaidi ovanga ku bantu ovanga ku bantu nze bambega Mbaidi ovanga ku bantu lata ndi wuwo bye boogera akabogere ndi wuwo nze ndi wuwo bye boogera akabogere ndi baba ndi wuwo bye boogera akabogere ndi wuwo nkwendeza sekuukulu enungi nkwendeza nkabi nkwendeza omwaka omuyaka ogwo nkwendeza nkabi nangirira ogulirako omwaka nali tisuubira nali tisuubira nti oba ndituuka wano nali tisuubira nali tisuubira Katonda yambaaku nali tisuubira nali tisuubira nze Mungu neyampa nali ti ati yewobona lwaita bosi kyakikwitisa ira ndi ono bambi kaali kaana katombo baali bakamazeyo bakakuba omuzigo aka Gerald otafa. Anyway Gerald, ondese eno ng'okamba olina enteekateeka dh'olikola eno okubona ng'otumula eby'ebutone, ki ekiri eno? Sofa wano eno tuli ku mupiira nekivoba mu disitulikiti ey'e Namutumba mu saidi edh'e Bugobi, nva kusimbula mupiira. Wano tuli Nabukalu mu disitulikiti ey'e Bugiri, guno omupiira gwe tuliku. Bano bana bitone engeri at the year's time abasaadha bano bampagira disitulikiti dhino eibiri dhambeerawo, so nasalawo nti nga engeri gye ndi mwembi ndi n'ekitone. Walonkinga ekivulu kyo. Aha, eriyo n'abandi abalina ebitone nga tibyakwemba, tugeze omuzaani ow'omupiira, omuvuzi ow'obugaali, so twasalawo tuteewo omupiira guno twirizeeku banabitone abantu. Omuntu ali eyo nga yawulirira mu mupiira emirembe alija akola ki? Alija agema ku mwana oyo nga amubwaine, asobola oteeba goolo, asobola odifendinga, asobola ogema omupiira nga kiipa, alija amugemaku amute mu tiimu ey'amaani. So tuba tuwongeireku ekyo ekitono kye tuba tusoboire. Then ow'obugaali ole manager alija mbonerawo akoba ati ono omwana we mbamwongeire mu training asobola okunvugira obulungi namufunamu akasente oba nayongera ku kitone kye, yamugemaku yamutaawa yamuta emberi. So n'okusalawo twairizaaku bana bitone. Oli mwana muto, tubone ku kwabembi abamu ku bembi abanene olwoba oli awo ebusoga nga tebafangayo nanteekateeka eno. Iwe lwaki oviireyo okola kino ng'otwaire ku kutumbula bitone biki biki abantu bakubone bubi? Kino nkireese olw'ensonga nti nze ndi muntu asiima ekyo omuntu kyaba mpaireku. So there's time abantu bampa support, abantu bandaga omukwano, abantu bandaga omukwano mu bulwaire, abantu basaba sala daabwe. So woba ofunieku akatono koba ofunie mu bantu, izaayo okwo akatono koba osoboire. So ni guno omupiira waliwo ekikopo kiremye tiimu ningi okutwala, aye nze nsazeewo nakireeta. Ng'otwaire ku ekikopo, kiki ekindi kyotairewo oba oli awo abawanguzi tebali kujoja nakyo? Abawanguzi tebali jaja nakyo. Omuzaani anaaba asinze empisa nti twenda empisa mu bantu, titwenda tuve n'omuzaani ng'olijja kuba mu kisaawe bakukooneko akagaito otandike kulwana aye nga ni refa aliwo. Omuzaani anaaba n'empisa alijja okusinga tuli alijja afuna ekirabo kye, then omuzaani alijja osinga kuba na goolo alijja afuna ekirabo kye, then ni tiimu erijja otwala ekikopo erijja amala eje n'embuzi. Okay, bambi tuyanza tiimu imeka eri kujja okwenigira mu ntegeka eno? Tiimu ninje edenigiremu sofa wane eno tubenina Bukalu, then ninkeiza ere enamutumba twalekayo Bugobi ninsongwe, kati tulina Bulange erina gyeri jozaana nayo, then tulina Kabasale erina gyeri jozaana nayo. Tiimu edo desunsule tuli kwenda kwibiri dije kuki ku final. Okay, tuyanza. Lwaki otwaire ogaise district ey'enamutumba n'ey'ebugiri? Lwaki ngaise district dino? Kyaviire mu ndowooza y'abategesi ate ni support yalino munamutumba nina Bukaluwa. Bona bona bakuwagira. Kale bambi oni Gerard omukugu ndi yazidi olisigira tuli kwogerako naye bambi mwana muto aye alina music mungi ng'oteire ku bino byotegeka bino kubona nga onoonya talanta ed'abaana music wo omwaka guno 2025 mbe tikukyalira ku kiri kitya, wafumbeeramuku oba omuliro oli guwanika buwanika? Music so far, music ndi kumwongeraku kuba neno concert ekiraga omwembi nti ali ku mutindo kumutegekera concert dino, concert ejamu ekintu kinene. So tusazeewo twakola concert eno kyalaga abantu nti nkaali muki mu bantu, era concert bagyesa ebintu bya mukisa papa. Olina ekivulu kyotegeike? Kijja kubaawo nga emeka? Kijja kubaawa? Kirijja kubaawo nga 23 omwezi ogw'omukaaga 2025, kirijja kuba Bugobi einuma ewa Brigadier Saidi Namutumba. Kiringa omwezi ogwo guli omwezi oguli kwida? Wiki eri kwida? Wiki eri kwida. Nga imeka enda kodo omwezi meka? Nga 23 omwezi gwene guno. Lulijja kuba lwa Mande. Ojja kubaawa? Anyway, by isaawa ndala elijja kunsanga Bugobi. Okay, lujja kuba e Bugobi. Mukasaawe. Wa brigade yawo. Wa brigade. Kale bambi. Eriyo emyoyo gyenkulengesa nkobye nti twajjirwa emirimu egituyukanya nibwafuna olukumi n'omusingaku wakijja kuloga ng'obula enusu okuwerera omwana oba oli ku mulamwa ng'oduuba okusindika obwavu n'obutamana aye abaife emyoyo fitina asiima mufule bamulaba aboti kasolo yange omulimo ng'ogutola wange omuntu akuteire kwamaiso nakufiitana okukomya musoka wenwe w'obuzaliranwa oba olina ensonga iseife alina mu ntebe ye mubaire kyabasoka bwe tuzalibwa. Nga nkaali kwogerako ku ni comedian Kazaani Nkizi waimwe gumpomera omwana mubona eno ku TikTok gumpomera alina ye alina ekyebbeyi kye mubeereyo nga timwidi muka gumpomera leero abisa naye aye maama ekiri eno bali kufumba wawa kale ono Gerard ono ni manager wa Gerard omukugu manager webale emirimu. Yes, sebo. So, kale tukobere ku nteekateeka eno. Enteekateeka eno ya concert ya mutabani wange Gerard omukugu, era nga twenda kwiriza ku bantu ku bawagizi baife abatuwagira omulundi guno ogwasooka twena twasalawo. Twataagho omupiira, twataagho n'obugaali, twena tubairizeeku akatono ke tulina. Oidhi akatono kalya naki? Na bagwaine. Kozesa omukisa guno okowoola abantu okwidha okubawagira. Era nkowoola abantu ab'e Namutumba, nkowoola abantu ab'e Bugiri mwenamwena nti enaku edh'omwezi nga bino eisatu guno omwezi gwe tulimu ogw'omukaaga, tubeetegekeire obugobi, mwidhe tubaghe endongo, mwidhe tubaghe obugaali, mwidhe tubaghe omupiira, era ebirabo birigho abajja okuwangula obugaali, abajja okuwangula omupiira, era tubeetegekeire. Mbasaba busabe nti tubeeyo ku lw'okumeka ku lwa Bbalaza. Ka olese ku bembi. Abembi babitirivu inho kyododo. Abembi bayitirivu kyododo. N'abembi ab'oku kyalo bonabona tuja kuba nabo. Tweyanziza bambi. YY Media otwese oba oba gatukoowa? Aba Media mbeese kuba nti obuweereza bwaimwe tubusiima inho era tubwenda inho n'okubeeta mwidhe mutweyungeku ku mukolo gwa mutabani waife Gerald Omukugu. Ng'enaku edh'omwezi 23 olwa bbalaza oluli kwidha mu mwezi guno gwetulimu gwene ogw'omukaaga. Jakuwaamu bambi, jakuwaamu. Amaneja tweyanziza. Leka tusabe entekateka dhaife dhije bulungi. Gumpoomere ida. Ha. Ida ne mukazi wo. Seetayo, seetayo ku kifaani okube gumpoomere ono ng'awayo. Mwidde, mwidde. Abagole baabano ninze abalina. Gumpoomera ni mukazi we. Oli kutugema twala twena ghano. Wayo eyo gisigamuuku. Okay. How are you? I'm fine. Ni wani mukyala gumpomera? Babiri Kifula. Babiri ova wa? Wanyanga. Oli steady? Ni steady. Oli ready? Ni ready. Kale nja kwogera kuli we. Mwami gumpomera. Wanje? Obulamu bukoba kiye? Bulungi. Comedy ajira atya mu Busoga so far? Comedy? Ebyokuzanikiza bino biwekola bino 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 bino. Kyebeta comedy? Birija bulungi. Birija bulungi bulungi. Okay. Kiyaka ki kyolina kyoba oli awo Abasoga babeeyo bakwesumbe? Bano? Bano bano? Mbalamuse male? Balamusemuku. Siba si mutya basebo niba. Musiye mutya basebo ni banyabo. Bali kuwulira. Tibali ku nga tibali kwiramu. Bali bali omwo. Okay. Musiye mutya basebo ni banyabo. Ninze kana imwe luna imwe Miss Uganda. Ninze kagumpomera kaimwe. Banambuza mu kyaka kyemwe musubire. Ebiyaka bingi. Nze tiri namba ndala mu ba comedian, nze ni namba wa 10. Aye mbakobereku ebyasho yange. Bakobere ku byasho ya Gerald. Wana oduzi kwa binisa tuli awo awo. Kwidu duzi kwa binisa tuli awo. Awo enabugobi, ebugobi. Ni Gerald omukuku. Lijabayo tena tena. Kirundi oseta kuku wano nendo ngamira omuntu ayi nendo mugema aweyo wena kodi ofukamire. Mbe nyemereye. Ate wofukamira okomawa? Koma wansi. Okay, lwaki ovuireyo okuwagira Gerald omukugu bambi? Kakugemereko. Ewe abantu banampulira nga ongemeireko. Ali kuwulira. Okay. Onvire okuwagira Gerald omukugu. Ono nvire okuwagira Gerald omukugu lwakuba n'omwana omutali ekyokuboneraku. Iyi abantu abasinga bikalimye okubonera kwaye kati obanga bave omwana ngono akubye endongo buli omu amutegeire atali ku talent is under talent ate twena tuli under talent. Yosumbuga abantu yogera lusoga. Mpozi talent ni ki mu lusoga? Ali wa bitone. Okay. Ali wa bitone. Okay, ono yabisa naye nani nga tiri kumutegeera? Ono. Ono. Ni my love, my bestie, my Annie, my everything. Polisi tekugema akaana akato kano. Baby, mwali mwana muto? Mbe. Wali ako? Mbe. Wakana ki? Wali ako tiwali ako? Nkali. Biwoma tibiwoma? Nkali, mukali mwana muto. Oli wa myaka emeka? 18. Ni 18 ba mwana muto? Ayi obitire abasaadha tibakwegomba. Mbe. Kale tubaire wano nga abasaadha bali kwendanga okukuba kabina biki biki. Owulira otya nga wotambula nga abantu bakunonereza? Bakulingirira inho nga iwe omuntu mule owulira otya? Mpulira bulungi. Lwaki oba owulira bulungi? Anti gaba isanhu lyange. Abantu okulingirira? Eh. Ni bakuba akabina? Eh. Waliwo akuniza ni kwibere? Mbe. Mbwe. Owulira bubi? Eh. Paka kiki bakuniga ku mubiri gwo n'owulira obulungi? Ezira. Okay, lwaki ovuleyo okuwagira Gerald omukugu? Anti mwana mwembi muto ayenja eno buwagizi. Eh. Eh. Kiki ojja okola ku lunaku olwo? Nimuwa ekirabo. Kirabo ki? Kyona kyona ekinaaba kisobola kwogera. Okay. Onkobye oli wa myaka 18. Ku lunaku olwo nditeekateeka okufunira omusaadha. Tenda. Eh? Tenda. Omugaiga. Tenda nkali mwana muto nze nina ono. Olina ono? Eh. Nazira sente. Onanyi sente kumpomera nyi sente. Enkumi eibiri. Eh, 2000 kakeye kalamu. Ndikwenda kukufunira mutabane wa Madivwani beene Kakira. Ah, tenda. Eh? Tenda. Oli kunaka embo otwemereku. Wama baby. Abagaiga balina ebizibu. Eh, balina ebizibu. Tukole tuve mu bwavu twebyewo nakyo kubagaiga balina ebizibu ajja nakusadaka. Kitufu baby. Eh. Iwe oli kunaka embo yemereku abantu. Eh. Yemba kuyemba moko. Ngeuna ngeuna eto yane beshuma niwe musana oyauna eto yane beshuma. Nizake mayo oiramu. Ngeuna ngeuna. Eto yane beshuma. Kunchawekera yauna. Eto yane beshuma. Ora ikula ikula awo yauna. Eto yane beshuma. Niwe nchazo omugeni yauna. Eto yane beshuma. Nirwe ndire kunkoko yauna. Eto yane beshuma. Ngeuna ngeuna. Eto yane beshuma. Eh akukemba kaife. Naiba nani? Eh? Naiba nani? Lwaki alikwemba nga alinga kunze? Anti akweto ya naiba ate niwe. Yalinga kunze. Niwe naiba. Nani naiba? Niwe naiba we. Aye ko kali awo. Wawe ali ku naiba nga to yeuna. Wesabiranga nga ndokozo. Wao kale bambi. Kale ojja kubaawo olwa balaza. Ii nijaba Gerald Mukugu. Njabawo. So kowola abantu baide bamuwagira. Okay. Bana. Semere wano. Tokali abaawo. Eh. Bana. Duzi kwa bene isatu mwide mbewo wa Gerald Omukugu tukuja abadde n'oluva bugweri bulunguli primary school wa gumpomera. Stand up comedy. Ah iye bye wachi kambalekere tija kubikobera wobi muswaire wobi. Baby baswaire. Bali kubona. Bali kubona. Ekiri wano banange. Bali kubona. Obwire buzibye. Ate mbwene amaadi gagwire ere. Engira temujja kudibitamu kukwirayo ye muvuire. Mujja kusula mu loogi ababiri. Nze nono. Ii tujja kusula yasa wansi mu kitanda nze so wangulu kitanda. Kale bambi tuli kujja kusirika wano ndi yasi lyosigira. Akale kusubscribe ya please go ahead and subscribe.